dagiti pagilasinan. No kasanutay nga ilasin, iti iglesia nga binangon ni Apo Jesus. Okay, Ini baga Rabi ayat na dumdongeg iti programa ti Suro ti Biblia isagsagot ti Church of Christ iti 94371 ay Kipun Street way Pawaway. Ti kami manen kapsat mangibinlay iti napalabas nga adal ni Brother Kevin Presley may panggapiti iglesia nga binangon ni Apo tayong Yesu Kristo. Iti aldaw ti Pentecostes iti panangrugina ayaten. Kapsat Dario yung kaman pay sumarita met sakbay nga. Iro kita ito nga adal. Wala na yung bang Rabi iti tungkol mesa kada tayo iti nagapsat digiti nayat nga mga subsubaybay iti dito nga programa manipod kadagiti na duma-duma nga paset ti lubong. We greet each and every one of you, our brothers and sisters, our friends in the island of Hawaii. Mahalo. Sabi ko matada kayo lang nga kapsat nga makitang tanggay kada kami. Our friends, our brothers and sisters in the mainland, happy viewing. We thank you for being with us in during our program, the Suro ti Biblia in KNDI 1270 AM in Honolulu, Hawaii. Digiti kakabsat, gagayam tayo iti na duma-duma nga paspasyet, karunaan na iti pagilian tayo nga Pilipinas. Digiti sabsabali pa nga pagpagilian, at digiti bibuya kada tayo, manipod ti Dubai, Hong Kong, Singapore, and other countries in the world. So, nembag nga panagbibuya yo, ken panagdingdingig yo. Dawaten mi, nga in kayo saludsod. When ipa-ited yun lang di saludsod yun, yung comment section ni FB tayo. Kaya tinakapsat ti FB, dati namutibiyang, kaya no-reply di FB page, iti Church of Christ, Hawaii. Nagasagana kami nga tumulong kada kayo, iti na espirituan nga banbanag, mangidalang kada kayo, kadagiti pudno nga isuro ti Biblia kaya tinakakabsat. Kaya if you wish for a home study, just contact Brother Melvin Ventura, Brother Eddie Mardagio, or dati na mo nga pagayam yo. Kaya tinakabsat kaya masindadaan kami nga umay nga makidang kaya kada kayo iti home studies panagadal ti Biblia kadagiti pagtaingan niyo. Alawin na kapsa nga di mar, adan nga itutuloy ta, di dyan narugyan tayo tinapan ka Domingo. Lunes. Lunes. Sorry, kasi naroon tayo yung programa tayo yung Pilipinas nga Domingo. Anyway, dandanita yun na gawit yung Pilipinas. So, makitadaktumanin iti programa tayo. Kadigiti radyo ti Pilipinas, iti Bagyo, kinurepay ti siyudad ti Lawa, kiniti siyudad ti Patat. Ti adal tayo iti napalabas nga Lunes, kita yung sumabapan, iti iglesia ang binangon, niya po tayo ng Jesucristo. Ayten mi nga papagayam, ayten mi nga kapsat. Kita adan nga na ipagpakaw nami, ipagilasinan nga iso di jay, para nakaibangon na, ijay siyudad ti Jerusalem, iti aldaw ti Pentecostes. Kahit di tayo nabangon na itinakapsat iglesia, hanga denominasyon. Kahit gapungarod binangon niya po tayong Jesucristo na itong iglesia, naturalmente nga may panagan kenkwana. Hanga kaputa datahi ti mga ibagbaga, nga agsipot ta, nariparang kami di English kapsat nga di mara, di 1618, na kunan di English, di bangun itu ti iglesia, di English na kurana. I will build my church. So, I will build my church. So, di may, it is a possessive pronoun, showing ownership. So, ti iglesia nga bangunan ni Kristo, kuka na. Kahit gaputa kuka na, naturalmente, nga it will be named after him. So, it will be called the Church of Christ. That's true.
Peso Okay. sa Iso nga, Church of Christ, ito na kabsat. DJ, mangidandanon kada kayo dito ng programa. Agsipot to dito, iglesia, nga naipanagan, kanya po ting Yesu Kristo, agsipot te, so tinangbangon, agsipot te, so makingkupa, at agsipot ka, dito ikot, nagpupunipunan, dagiti namati, tapnon ng bukili di may mesa nga bagi. Anya nga bagi di jay, kapsat nga di man. iso ti iglesia. Iso ti Iglesia, Kapitulo 1, versikulo 24, iti libro ti Colosas. Wen. Ket gapung to dito ti bagi ni Kristo, kuka ni Kristo, ket ni Kristo ti ulo, ay basahin di 1:18 ken 24 iti Lucas. Ay Colosas. Kolosas. 1:18. Ken 24 okay. Ket isu ti ulo ti bagi kayat nasa wen ti iglesia. Isu ti puon ti naunanga na kadagiti natay tapno kadagiti isu amin isu ti katan-ukan. Ket mapantay di ay 24. 4. Ita agrag-ragsakak kadagiti sa gabaek gapu kada kayo ket tultuloyak ti biyangko pabayen ti lasag ko itag kurang pay kadagiti sinagaba ni Kristo gapu iti bagi na nga isu ti iglesia. So, DJ bagi ni Kristo iso ti Iglesia. Wen. Ket ti ulo di nga Iglesia Sumbetan. iso ni Kristo. Ket gapung arod ti bagi ni Kristo, kuka ni Kristo, rubeng nga rod nga may panagan ken kuana. Iso nga iti surat ni Apostol Pablo kadagiti taga Roma 16:16 at dali dia panagkunana ijay nga pananginagan ni Apostol Pablo ti may papanti dito ng iglesia. Anya ti kunana kapsat nga di ba? Kaya 16 iti Roma ket kasto iti mabasa kakabsat. Kikinablaw kayo iti may sakin may sa iti nasantuan nga agep. Kablawan da kayo dagiti so amin na iglesias ni Kristo. Uy, iglesias ni Cristo. Nori pa rin, iglesias kunana. Plural. Yeah, apa nga plural. Ngamin kakabsat, iglesia, at dati kung kunata yung congregational, Wen. at damo dati kunata yung tuktukuyin na iti kunata yung intero ng iglesia iti sa ngalubungan. Dati kunata yung iglesia iti sa ngalubungan, iso dati kunana Matthew 16:18, bangun ito ti iglesia. So, no may kasabat ebanghelyo ti may sa nga lugar, dito kunata yung dati pasit na, dati local congregation. Wen. So, iti na kasabat ti ebanghelyo di Efeso, iglesia di Efeso. Peso. Iti Galacia, iglesia di Galacia. Wen. Corinto, iglesia di Corinto. Ilatan, ti panagsurat ni Apostol Pablo di Roma, kablaawan da kayo dagiti iglesias ni Kristo. Kaya nangasawin, ado nga kongregasyon, Wen. tinang kablaaw kadigiti Kristiyano na mati di iglesia ti Roma. Wen. Iso nga, iglesias ni Kristo. Mga no, hamong iglesia, baga kunada, tayo ilalawag talag no, apeng iglesias ni Kristo. Ngamin, ado nga kongregasyon, iti nang kablaaw iti iglesia ti Roma, iso nga iglesias ni Kristo. Wen. Iso lang nga iso. Wala, Iglesia. iso lang iso nga iglesia, hanggang denominasyon Right. niya. Ito tayo tinakapsat, madamo mabasa ng iglesia ti Diyos. Sa marod. Okay. At dahil ko na, hang iglesia ni Kristo. It is not the church of Christ. It will be church of God. Wen. Hantay nga mababalaw di gito, at ang mabasa mo ti church of God. Wen. Ang damabasa kapsat. Okay, tapno ilalawag tatapno ti kastakat maamuan, di giti ayat yung tanga dumdumnay. Wen. Ikinagbibuya, no apay nga, the church of Christ, kita damo babasa nga church of God. Iti Kapitulo 1, iti Umuna Korinto. Kapitulo 1, versikulo 1, versikulo 2. Kapitulo 1. Iti umuna Korinto. Ni Pablo naayab nga apostol. Ni Pablo naayab nga agapostol ken Hesukristo gapu iti pagayatan ti Dios. Kastamet ni Sortenes akapsat. Ito ulit ti versikulo iti 1 di akapsat. Iti 2. Isurat da iti iglesia ti Dios ijay Korinto may suda dagiti napagsanto ken Kristo Jesus.
nayaban nga agsanto, agraman kadagiti iso amin, no mauawag itinagan ni Apo tayo a Heso Kristo, iti uray adino adiso, Apo ta, ken Apo tayo. Di iglesia ti Iglesia ti Diyos, kunana Diyos. sa Diyay. Sinarita na sa Diyay. Irata, tinagapsat, ni ape iglesia ti Dios. Inungar Diyos, tutat ka, iglesia ni Kristo, unang iglesia ti Dios. Inawagan ni Apostol Pablo, iglesia ti Dios. Guminawagan na mo iglesia ni Kristo. Ito na kasto, iti panangrisot ta. Kapsat nga, di ba? Basahan ti Aramid 20-28. Okay. Mapante di Aramid. Libro ti Aramid, iti kapitulo 20. Kapsat. 28. Tanyo dyan yung pagbasaan. Okay. Kasto, iti mabasa, iti 28, iti 20. Kitayan nyo ti bagiyo, ken ti amin nga pasturan, ana ikabilan, nangikabilan, ti Espiritu Santo, kada kayo akas mga nangaywan, tapno ipaarab yu ti iglesia ti Diyos. Isu aginatang na iti dara na. Okay. Iglesia ti Diyos Iglesia ti Dios, iso ay ginatang na iti napatigadara na. Asin no iti nanggatang iti deta na iglesia. Ay niya po tayo Yesu Kristo. Isu Okay. tiniparupok ti dara na. Isot na sugat. Nasugat. Ito tan, kunana, iglesia ti Dios. Wen. Iso nga ginatang na iti napatigadara na. So, kahit mga sawain, DJ nanggatang isut nakin kukwa. Wen. Ano ba? Ti dara na po ti Yesu Kristo, isu iti bayad di iglesia. Wen. Yung mga iglesia ti Dios. Dito yung makita tayo, may nga papanikdikan tayo kakabsa, gaputan ni Kristo, mabigbig nga iso kay Diyos. Iso nga iglesia ti Dios. Nga kita. Tukuyin natin may mesa nga banag eh. DJ iglesia ti Dios, DJ Dios nga, DJ iglesia ti Dios, uno DJ nakingko di iglesia, iso nga ti Dios, ginatang ni Kristo diyan pati kadara na. Apay, wadata, niya Apisos, nga iso nga nanggatang iti iglesia, Dios. Iso nga iglesia ti Dios. Iso nga harta nga mababalaw nga ni Pablo, ninagan na iglesia ti Dios. Peso. Ito tan, agad ko na, Diyos, iglesia ti Ama, deta. Iglesia ti Ama. Iso nga, ko ng Pablo, iglesia ti Dios. Nung naglagipin tayo, ayetin mi nga papagayam, ayetin mi nga kakabsat, amin nga kukwa ti Ama. Deta kukwa mo ti anak. Wen. Haan nga dete ti kukwa ti anak, kukwa mo ti Ama. So, nukukwa ti anak, di iglesia, rumbang nga maipanagan magkangkwana. Ngam nukukwa ti Ama, uno Diyos, di iglesia, may panagan magkangkwana. Wen. Nga rod, di kukwa ti Diyos, kukwa ni Kristo. Wen. Di kukwa ni Kristo, kukwa mo ti Ama. Di awang problema. Ngam gapo nga rod kakabsat, tat ni Kristo, tinagpunan na, uno tinakapataunan dito ng iglesia, gapo kang Kristo, rumbang nga maitid amin, tidayaw ka na Apisos. Makita, api ka dito iglesia, kaso nga nung napaanda, Efeso Kapitulo 5, versikulo 25. Wen. Kapsat. 5:25. Kaya basahin ta sa hastiti mabasa dito 25:5. 5:25. Okay. Lalaki, ay tayo dagiti asawa yo, akas met iti panagayat ni Kristo, iti iglesia. Ket inyawat na tibagi na gapo, ken kuana. Hindi ko na na. Gapoy di pa nagayat at iglesia, inyawat na ti bagina. Wen. Kaya nasawan, natay. Gapoy di iglesia. So, gapoy ta natay, gapoy di iglesia, iti pagkaitiran nga ron ti pamadayaw, kiti so amin na dayaw, niya po Isos. Wen. Iso nga, rumbeng nga may panagan kung kuha natin iglesia, iso nga iglesia ni Kristo, no church of
Christ. Wen. So, no ti iglesia ka Church of Christ na panagan kin Kristo, apay nga han nga kaya dagiti tagduwa. Ibagada nga pasitda iti iglesia niya po din sa Kristo, gihada nga kayat nga i-carry. Uno halaan, di kanakan ni Kristo kas pamadayaw. Wen. Kunwara. So, do sa bali nga ron, iti nagan na, sa dinno iti Biblia, tinangalaan da mo, tinagaan, di diya pamati ngayon da. Di siya sa lutsut talaan nga brother niya di man. Peso, kapsat. Sa lutsut talaan nga Wen. de konat. No Biblia ti mangsumbat ka digiti so amin, kasapulang nga panindikan da nga rutmoy, nga di nagan nga ikaw kausda, naggapo iti Biblia. Kaya no saan nga naggapo iti Biblia, naggapo iti tao. Wen. Kita mo ka, di na maggapo iti tao. Ano problema no naggapo iti tao? Kita masalungasing naman ti bilit ti Biblia, marami ti tao kapsat. Hindi, ako ka matyo. Tapos na di ka malalawagan, dagiti ayatin tanga kakapsat, Kapitulo 15, versikulo 13. Okay, kapsat. 15:13 ti Matthew. Ket kasto ti mabasa. Ngem isusi mong bat ket kinunana, isu amin ang mulas asaan nga imula ni Ama anay langitan, maparot to. Una, Ni di iglesia nagtatawag gapong Kristo. Wen. Kat no saan nga naggapo ken Kristo, pinatawag ni Kristo, no binangon ni Kristo, asinorti ng bangon. Ay arami ti tao. Ay, binangon ti tao. Wen kapsat. Binangon nga ro ti tao. Kat no binangon ti tao, gasa nga binangon ni Kristo, nagkunana. Ay madadal maparot to kunana. Iti problema, ado iram-raman na. Kapsat nga, Wen. ito man. Peso. Apay ko na, basahin mo dyan yung sumarunong nga versikulo. Iti 14. Hmm. Bayaan nyo ida tabulsek da amang idalan kadagiti bolsek. Ket no bolsek idalan nati bolsek. Agpadpada danto amat nag iti abot. Ay problema Nay nila. di problema agparis da nga duan. Okay, iso nga, Bolsek da nga duwa kapsat. iso tayo ko na no bulsek, Wen. indalan na pata na nga bulsek, Agat pat nagda nga duwa. ay iso nga raw di dyan, iti problema tata. Iso nga, anad tayo kumain tinakapsat, amang tingiting, iti pakipagkabangan tayo nga grupo, pakipagkabangan tayo nga iglesia. Duwa lang nga kategorya, ay itin may nga papagayam. No saan na binangon ni Kristo, binangon ti tao. Kat no binangon ti tao, awan talgad na eh. Awan talgad na. Dahil ko, hamang nga data mga ibagbagay. Saan? Dahil Sa basayan tamin lang. Basayan Biblia. tamin lang. So ititangaro ti duma pa pagilasinan. Kita mo, ti pagpakaunata kadagiti ayat tentang nga dumtumngeg, ayaten mi nga kakapsat, ayaten mi nga papagayam. Ayan. Saan man nga popular kada kayo? Kinalabit nga saan nga ma-acceptar ti tunggal mesa kada kayo dagiti nga banbanan. Dito ka expectarin tayo, kapsat nga di man, kapsat nga bilbin. Nga digito'y nga sursuro ni Apo nga Kristo, kahit saan nga popular. Kinapudno na nga ore na Apo Isus hindi kat. Iti nang isursuro. Ato digiti saan nga nangawat, kadigiti sursuro na. Peso kapsat. Wen. Ore pa digiti apostol. Ato digiti saan nga nangawat, kadigiti sursuro na. Saan nga nakakaskas daw nga ore kada tayo kadigito'y, haan nga popular mo't di jay, sursuro, ngay sursuro tayo, apay agsipod ta digiti nga sursuro ni Apo tayo nga Kristo. Ngayon digiti pagilasinan, no, di ayan tayo kat pudnong iglesia uno saan. No di iglesia ngayon tayo kat binangon ng Kristo uno saan. In tayo di pa nagdedayaw. In tayo di pa nagdedayaw. Dati ti maysa nga tatak ti pudnong iglesia nga binangon ni Apo tayo nga Kristo. Sa lutsod man, kapsat. Wen kapsat. Kasano ngay dagiti mangikaw kawasmet iti Iglesia ni Kristo. Ibigin damat nga dada iti bagay ni Kristo gapo ta ikaw kawas damat di nga nagan. Gusto din jay. Nalakalae, ito nga sulbare, itin mi nga papagayam. At kunana jay Kapitulo 7 ti Mateo. Ijay versikulo 15 and 16. Wen kapsat. Iti 7:15. Iti Matthew. At kasto iti mabasa.
Agalwad kayo kadagiti na ulbod ang mamadto, ngumay da kada kayo ang nakakawes akas la karnero. Ngimiti unig da, lubo da anarawet. Suli mo. Iti 16. May lasin yun to ida, gapu kadagiti bungbunga da. At daya uvas, maala kadagiti kalkalunay, weno higos kadagiti kaskasumba. 17, tuloy ta? Kahit nasabon. Nagpaisaw. May lasin mo. Wen. Bayatin ti bunga kaya nasabon bayatin ti sursuro. Wen. Kasi DJ kayo, uno DJ bin dati sa unya Apo Diyos eh. Kahit no dati sa unya Apo Diyos, iti pagibasaram tayo, no saan nga nga nasulot, hangay so DJ ti pagayatan ni Apo Diyos. Wen. Iso nga, ado may kawkawes, iti dati tanganagan, ngayon kitain tayo DJ pagilasinan, iso nga ente to tati pagilasinan. Maglasinan. Hindi pa nagdadaya ako. No pa hangay bagati Biblia dati ti umunang aramidin nyo, dati ti may kato, dati ti may katlo, haan. Kasi ngumidya pa nagdadaya, dagiti maramid. Ay iti nagkakabsat. Diya pa nagkarara, kawan unay problema, kabsat nga yan. At kasapulan, diya pa nagkarkarara. Adalati mesang iparparit na Apo Diyos, medyo pa nagkarara ti pagsasalitaan. At kapsat. ituloy ang taon na kalpasan ti Station ID. Station ID. You're listening to 1270 KNDI Honolulu, Hawaii. Ti suro ti Biblia, umay kada kayo babayan iti tangatang nga mga waragawag babayan iti 1270 KNDI Honolulu, Hawaii. 20 oras tayo na alas 6:31. Nalaman kapsat, tuloy mo iti pagilasinan, ti panagdaydayan. May sala di pa nagkarara gaw mo problema eh. Pero babae Wen. lalaki di mangidalan. At mintan tumadandama. Okay. Ti parparit na po Diyos ti panagkarara. Dati kat mabasa iti kapitulo 6. Iti libro ti Mateo. Wen kapsat. Iti versikulo 6, kin versikulo 7, nga natutso. Okay, ibasa kapsat. Why? Ngem sika, into nagkararag ka, sumrek ka iti silid mo, ket into nairike pa yung tiruangan, agkararag ka ken amam nga da iti nalimit, ket ni amam, makakita iti nalimit, gunggunaan na kanto. Ngem iti panagkararag yo, di kay aramaten, dagiti awan kapapayaan na panangulit-ulit, akas ti aramiden, dagiti hentil, panunutin da ang panunutin da ama ipangagdanto, gapo ka dagiti adu asasa uda, di kay ngarod tuladin ida. Tani amayo amuna no anyada dagiti masapol yun no di kay paidawaten ken kuana. Di kay di lang di parparit na po Diyos. Wen. Di panangulit-ulit. Peso ni bagatoy. Una, ibasa talat atay sumbuti baga. Wen. No te panagkararak mo ket maulit-ulit, maminano nga maminsya, maulitin, maminsyam tumaneng. Ay isubot lang nga iso di saritaan. Wen. Ket no tao di jay, kapsa nga di mar. Di ko na nga kulit. Wen. Gabi baga di ko na po Dios. Di mo pa imbaga mo ng kasapulam. Wen. Sabi nga ulit-ulit. So di Iso di jay. So haman una problema tata pa nagkararag. Wen. So may kadwa dito pa nagkangkanta tayo. Ay pagkanta. Wen. Amom di pa nagkangkanta. Dati kita haan unay nga maawatan dagiti ayat ng tangadungdungay. Ti adday ti panunot da numaragsakan dagiti agbibuya kadakwada may ayo ni Apo Dios. No adu ti palakpak dagiti mangbuya di pa nagkanta may daydayo ni Apo Dios. Dito ti adday ti kapanunutan da. Ngam di kang kanta di Hebreo kapitulo 2. Iti versikulo 12, ay iten mi nga papagayam, ti purpose ti panagkankanta, anya da dya panggap na? Iti Hebreo 2:12. Ako nana, ipakamok to, tinagan mo kadagiti kakabsat ko. Iti tenga ti iglesia, ikantak to, ti dayaw mo. Ikantak ti pa, tingarot pa nagkankanta kakabsat, panang idadayaw kinapot. Apo Diyos, wen. Kut, di dya pa nagkankanta, ay tinakabsat, saan nga agbalin nga entertainment. Wen, hangamang liw-liw ana. Hang agbalin nga entertainment, hana kay nga sa uwin nga, dete kalengan nga agkanta ako. Wen. I-request da nga mapanagsulong, nga mangikanta ka no pagdedayaw kini, Apo Diyos. Di ka
dali nga kanta iso nga makita dagiti dadakkel nga grupo ti pampamati iti mainland alain da dagiti kakasikat nga kumakanta kit siyempre gaputan napintas si pa nagkantada kit maay-ayo dagiti agdengay iso nga adda ti panagriaw adda ti panagpalakpak sa danto ko na praise the Lord ito ta kasta ka di iti kahit na po Diyos. Inkay di umuna Korinto 14, di versikulo 26. Okay, kapantay basahin ng kabsat, iti 14, iti Korinto. Iti versikulo 26. Kitain tanong, maaramid da ito uno saan. 26, iti 14, iti Korinto. Anyang arod kakabsat, ito nag-urnong kayo, tunggal may sa adahim nuna, ada sursuro na, ada ipakamuna, ada pagsasauna, ada panangipataros na, marami da kuma dagiti iso amin na ba nagtapno makapalaing. Oy, kunana. Tunggal may sa adda kunana. Tunggal may sa kunana ito agurnong kayo tunggal may sa adda himnuna. Oy. Apa nga kasapulan adda himno tunggal may sa. Una ta tunggal may sa agkanta. Oy. Tunggal may sa agdedayo ken Apo Dios baetin ti panag kanta. Kanta. Oy. Isu nga kasapulan nga da himno malaki tanong may memorize mo de kanta agkat among problema. Oy. Problema, ang di mo may kabesa, kasapulam di dya pagkantaan. Tapnon masurot mo, di dya, kasi importante dya lyrics na Importante dya lyrics. Saan nga dati agkantaan? Hanga pinintasan da ito. No pa kasapulam mo tinapinta sa at parangal ka na po Diyos. Ang dati ko nangahaan nga dati, agkanta tayo tapnon napintas nga denggan ti tao. Di adda nga kabaylang. Uy, di adda nga kabaylang. At ipadayawan tayo na, Apo Diyos ka, ti kantaan tayo. No apay nga, napatig dagi di lyrics di kanta. Di balbalik siya di kanta. Kita ay medya Kulusas, Kapitulo 1, ay Kapitulo 3, versikulo 16. Okay, kapsa, basahin tayo ti 3, iti 16, iti Kulusas, kasi iti mabasa. Ti sao ni Kristo agtaeng kumakada kayo, asibabak nang iti amin na kinasirib, nga agsisinuro kayo, ken agbibinalakad kayo babaen ka diti salmos, ken himhimno, ken espirituan akan kansyon, akan kantaen nyo asiayaman kadagiti puspuso yo iti Dios. Kan kantayo si yaman iti puspuso yo. Hindi nga di jati ko na kita imutiktikan niyo nga na siya ti kakabsa. Agtaeng kumakata kayo si babaknang ti amin na kinasirib nga agsisinuro kayo. Kinagbibinalakad kayo. Kasano? Nagbibinalakad tayo. Babaen kadagiti salmos kinihimno. Kin espirituan na kang kansyon. Baetin di panayikan kanta. Nga dito panayikan kanta tayo. Siya yaman kadagiti puspuso tayo ti Diyos. So, no agkang kanta tayo. Kaya tinagkakabsat. Importante di lyrics. Nga talaga nga ikan tayo itinaunag nga panang respeto agsipot ta baetin kadagitoy mabalin tayo nga balbalakadan mabalin tayo nga sursuruan dijay kabsat tayo pagdedayo ka na po Diyos marabat pa nga pagbibindalakan marabat pa nga panangisuro kadagiti kakabsat tayo no dito nga rudkoirlatan iti mapanagkanta di sango so di jaga santo dati instrumento na makatitiling santo digiti adda di audience. Awan ti sabaling arabitin dato ingatot imada agtado da palakpak da praise the Lord nagpukpukaw da nagdedayo da kadi karon. Wana makaringkor. Isu di jay. Isu di jay iti nagkakabsat. Isu nga ti iglesia ni Apo Jesu Kristo mailasin nyo baetin ti panagkankantana. Iti espirituan na kankanta nga awan ti instrumento musika a capella singing. Apay agsipot to dito ti babasa ti nasanto na sura agsipot ta kunana kankantain nyo nga siyayaman kadagiti puspuso yu ti Dios e di Efeso 5:19 kunana nga e di pa nagkangkanta tayo kunana kantahin tayo mapakuyugan kadagiti salmos ken himhimno ken espiritu na kan kansyon nga kan kantayo iti Apo ket ituktukaryo kadagiti puspuso yu nalawag. Tuktukayo, di puspuso yun. At pagtukaran. Ngay suro ti Biblia. Ti pagtukaran, puso. So, ibaga manin, nga ti musika at duwa.
It is vocal music and instrumental music. Ti tarigagay na Apo Dios vocal Wen. han nga instrumental. Tibilin ag kanta Wen. han nga ag kurengren. Yeah. Han nga pandag ti ko ti piano. Piano. Han nga ag puyot ti musiko. Wen. Di ba? So tibilin very specific ag kanta. Wen. So, no, agkanta tayo, amo masalungasing tayo, ngam no nayunan tayo, salungasing di Wen. jayan. Iso nga, may lasin nyo ti iglesia ti Apo, ba ito ti panag, kankanta, a kapela, nga isuro ti Biblia, ha nga isuro mi kakapsat ha nga takam ti nang isuro, isuro-suro dahito ti Biblia. Wen. So, may kadua, may katlo. Makatlaw kapsa. Iso dito ko na tayo nga panakaisuro ti sao ti Dios. Wen. Dito ko na tayo nga agsermon. Mm. Dito ko na tayo nga agmensahe. Wen. At kasapulan ti pan nakataraon tayo, di pan nakataraon, di ko na tayo nga edification. Wen. Kapsa. Para kadigiti saan nga namati, di tapos ti kastakot mapatao di pamati da. Wen. Ada magaganda di Wen. Biblia di Magaganda sa ti Diyos. Dios. Wen. Ada mangidanon. Uy, dito tati problema. Siya sindo ka di, dagiti matudingan, nga mangisuro iti unig ti iglesia, iti tiyempo pinagigimo. Ay itin mi nga papagayam, haan nga gaputa, at ko nami nga, hagunhan mi nga gagem, iti mga pasakit iti sa sinuman. Ngayon intayo laeng iti pasit na santo na surat, ang basbasa tayo laeng iti suro ti Biblia, ay iti nakakabsat. So, Wen. dito basa ta, kapsat nga Edimar, saan bi nga pinutar nga sursuro, ngayon kita aman diya, muna Korinto 14:37, no dito yung nagkapon na, kapsat nga Edimar. 14. 37. Kaya basa tayo sa iti 37. No ti maysa panunutin na nga iso mamadto wenno mapaltiingan amwen na kumadag iti banbanag nga isurat ko kada kayo bilbilin ida ti Apo. Dito yung surat ni Apostol Pablo, bilbilin ti Apo. Wen. Dito agad talaga kanta, di ba? Bilbilin ti Apo, dito yung surat ni Pablo. Wen. So, dito yung surat ni Pablo, isumo ti basa mi kada kayo. Peso. Kat na ibasa mi kada kayo dito yung surat ni Pablo, dito kat naggapo iti Apo nga naggapo kada kami. So basahan mo di jay, iyon ang jay 33, hingga na iti 35. Di man lang kapitulo kapsat. Tati Diyos saan Diyos tiriri no di tital na kas maramit kariti so amin nga iglesia sa tagiti sa santo. Dagiti babae agulimek da kuma kadagiti iglesia ta saan amay palubos kadakwada ti agsao nga madada kuma apay turayan kas kunamet tilinteg. Ket no adda kayat da asursurwen intuuden da kadagiti asawa da metlaeng ijay balayda ta naalas at may sa babae agsao iti iglesia. Bilin ti Diyos, iti Apo, no bilin ti iglesia niya. Biling ti Apo Bilin ti para ti Apo. iglesia. Bilin ti Apo, nga para iti iglesia. Kaya ko na dagiti babae, agulimot da kuma. Handa nga may palubos nga agsao. Tanapintas ti babae nga agsao ti ti iglesia. Kapsa ti ma. Naimbag ka napintas. Nga ti babae, iso ti agsao. Kasimet. Anak ko na nga raw. May parit agulimek da kuma kunana met. Apay kami. Ta saan ang may palubos agsao kunana. Ta, Tapay turayan da. Asko na tilinteg. dapay na nagruna. Ay, basa mo nasaya ata. Wen. Ijay, basa mo nasaya ata, ijay 35. Aya, ket no adda kayat na sorsorwen intuuden na kadagiti asawa da met laing ijay balayda. Hmm. Naalas kunana. Naalas ti may sa babae nga agsao. Hanggang Iti iglesia. napintas. Sana napintas. Ay, Wala galing agsarita ket madimot gaya. Kaya na yung bag. Ana na imbag. Naalas gaya. Iso ka, ura na lang gayam di babae, ngagsao. Diyon iti iglesia. Iti matang niya po Diyos, naalas. Naalas. Wen. Oh, iso nga, Wen. haan nga, dati po nato yung panang discourage si sino man kada kayo iti nagkapsat. Ngem, ti Biblia, ti agsasalita, naalas at ti babae. Agsaw ito iti iglesia. Hanga may palubos. Hapay ipalubos ti Biblia. Ni Pablo, nagsurat pa'y, ngem di surat na, bilin ti Apo. Iti muna nga, Timoteo Kapitulo 2, ijay 11 ken 12. Okay, 2:11. Oy. 11. Iti Timoteo.
11-12, ti babayag, sursuro kuma asitatal na abuyogin, ti amin na kinaanugo. Kinaanugo. Tadyak ipalubos at ti babae, isuro na wenno, at daturay na iti lalaki, no diket agulimek kuma. Ay, so di jay. Uwan ko na na. Yung babae, ang susuro ko mga sitatal na, abuyugan, ti amin na kinaanugot. Tulnog. Uwan na masapol nga, ti babae, pasakop kami dyan lalaki. Iso nga, kuna na dyan kipalubos, at ti babae, isuro na, may isa. Ken, iturayan na, Ti lalaki. ti lalaki. No dikat agulimod kuma. Agulimek kuma. Duwa nga ro, di parparit ti Biblia. Iparparit ni Pablo. Ngayon parparit ni Kristo. At ni Kristo nagapon na kayo. Ihana nga kayat nga ti babae, isuro na. Ti lalaki. Hanga kayat ni Kristo nga ti babae, ket adaturay na. Iti lalaki. Ti problema, adamo pastura. Ada. Iti dadumamang bakit kita tayo. Uwe. Ibagada ko na, pastura. Uwe. Iturayan na, or di lalaki. Ito rin nata. Oo na. At no pastor, arban de iturayan na. Uwe. Miyembro. Ito taham ka puro bayan or ti miyembro, gamo lalaki. Uwe. Di ka diturayan na de lalaki nga miyembro. Eso deta. Ito tahan ko na ni Pablo, kuna na, dak ipalubos. Uwe. Ni Kristo din ipalubos. Sino nga tinang ipalubos? Tao. Na, Okay. ako may palubos, mali. Eh, At may parit. Uwe. Nang deto, ibagbaga ni Pablo, tapnon may ayo ti Diyos. At ano, sa lumusin nga, kagura niya po Diyos. Sino nang ipalubos? Tao, Tao, Di dyan mangita, di dyan pang pangulo na ito nga grupo. Uwe. Nga rod, no yung palubos di dyan nga tao, hanga di dyan binangon ni Kristo nga iglesia. Uwe na. At ni Kristo, Arami ti taon. han na nga ipalubos Di ka iglesia nga binangon ni Kristo, han na nga ipalubos nga ti babae, at daturena, kinisuro na ti lalaki. Ngayon, di kiti binangon ti tao, ipalubos da. Uwe. So nga dito pagilasinan doon kakapsat. So nga no, at the babae nga mangituray, di lalaki, hanga di dyan ti iglesia nga binangon ni Kristo. Uwe. Peso kapsat. So nga tilaing magisuro, ito ni ti iglesia, di dyan lalaki. Uwe. Sa bali pa, nga pagilasinan. Ate pagilasin ang Dito kapsat. pa nagkomunyon. Oo. Kumunyon, panglaglagip. Uy, Papatay, panagungar, panakitanem na po tayong Yesu Kristo. among kadi nga hanga insuro ni Kristo nga lagi punta iti panakayanak na. Awang mabasa kapsat. Uy, ngawan, ti insuro ni Kristo, di dyan panakatay na. No kasan nga laglagi pa. Iso ti adda mabasa. Iso pabasa. Itatan, hanga tilada nga kaya ka panangaraming. Hanga tilada kayat nga pamayaan. Uwe. Hanga tilada, basta iso ti kayat mo, iso aramidin no, agsipod ta detalyado, diyan suro ni Apo tayong Kristo. Kuna ni Apostol Pablo, tayo nawat ko itaapo, tinyawat ko magkada kayo. Uwe. Kaya nangasaban ni Apostol Pablo, dahil iti nga bilin inawat na ti Apo, kat iso ti iyawat na betita, kada tayo. Uwe. Iso nga, anda ka didijay, insuro ni Kristo. Dito insuro ni Kristo, kada kiti adalan. Matthew Kapitulo 26. Uwe. So di ati ti narami ni Kristo kapsat. Hmm. Iti panganang Rabi Ida. Sakbay nga niyawat. Uy. Okay. Ti 26. 26. 27. 26. Aging gati sumaruno nga 27. versikulo. Ket idi mang manganda ni Jesus nangala ti maysa a tinapay. Ket binendisyonan na, ket pinisi na. Ket inted na kadagiti adalan, ket kinunana. Alain yu kaninyo daytoy isu ti bagi. Ket nangala ti maysa nga kupa. Ket nagyaman ket isu inted na kadakwada akon kunana. Uminom kayo amin iti daytoy, ta daytoy isu ti darak iti baro atulag. Isu amay buyat gapu kadagiti adu, amay paay iti panakaikat dagiti basbasol. Haan nga narigat awatin dati nga pasiti na santo na sulat. Lagi po tayo di papatay na po tayo Yesu Kristo, iti wagas ngayon suro na kada tayo, hanga di wagas ngayon suro ti tao. Gwen kapsat. Lagi po tayo di jay panakatay na po tayo Yesu Kristo, iti pamayaan ngayon suro ni Apo Isus, hanga di pamayaan ngayon suro ti tao. So iti insuro ni Kristo, nangala ti mesa nga tinapay, Gwen. mamanganda nga ni kadedi. Kaya ti Paskwa, dati Paskwa ti piyesta ti awal di badura na nga tinapay. So, di tinapay awal di badura na. Gwen. Nangala may isa hanga ado.
Wen. Hanga duwa. May isa may lata. May isa. Diya tinapay ang indala na, binendisyonan na. Wen. Kit ko na naalaan nyo, kaninyo, dati tibagi. Wen. Inyawat na diya may nga tinapay. Wen. Kit dagiti adalan, nagpipindi sida, diya may nga tinapay. Wen. Apa na pagkunaan ta nga, nagpipindi si dagiti adalan, diya, umuna ko rin to kapitulo 10. Wen kapsat. Diya, versikulo 16, 17. Ay tinakapsa. Una na. Basa kapsat. Mm. Ti ko pa ti bendisyonan tayo. Bendisyonan na tayo. Saan aya nga iso ti panakairaman iti dara ni Kristo. Ti tinapay ay apisyen tayo. Saan aya nga iso ti panakairaman ti bagi ni Kristo. Agsipot ta damay may sa tinapay, datayo idinto nga do tayo, may sa tayo abagi. Ta may raman tayo amin iti dayjay may sa at tinapay. May raman tayo amin diya may mesa nga tinapay. Hanga sa gaysa nga tinapay. Wen. May mesa nga tinapay, agsipot may mesa diya bagi ni Kristo. Wen. Nga isimbolo diya may mesa nga tinapay. So nga may Wen. mesa diya pagpipinisyan. Wen kapsat. No sinurukan diya may isa. Masalong asing yan. Masalong asing. May isa ko nanay. Pagkatapos nangalan ni Kristo ti may isa nga kupa. Upa. Saan nga nangalan ni Kristo iti aduna kupita. Wen. Awan mo titibilin nga diyan nagyan ti kupa isalin mo kadigiti kupita nga babasi. Wen. Awan may. Ngim ni Kristo nangalan ti mesa nga kupa at datod bugti ubas na. Danagyan. Ah. Wen. Bukti ubas. Pinindisyonan na inyawat na kadagiti adalan. Wen. Ket dagiti adalan tinungpalda di jay bilin nga uminom kayo. Wen. Oh. Saan ang naginumanda? Edya 14 iti libro ti Marcos iti versikulo 23. Sa ti magbasahan ket nangalan ti mesa kupa. Ket di nakapagyaman inted na katakwada ket isuda amin iminunda kenkwana. They all drank of it. Kaya nasawan tinaginumanda di jay may mesa nga kupa. So dito iti wagas. Iti pananglaglagip. Iti panakatay ni Apo Tengos Kristo. Saan nga dagiti duma mga tinapay ti damot uminom. Yung na adag pakanti tinapay hangag pero body of Christ kunada ka. Amen. Kunada may. Awan to de jay. Awan mo ti blood of Christ. Awan. Adawat agkuna the body of Christ tinapay. The blood of Christ ni paginumanda sa gaysada may. Awan datang ehemplo kakapsat ti Biblia. Isu nga no digito kit makita yo ure pa tinagan na iglesia ni Kristo hanga di iti iglesia nga binangon ni Kristo. Apay may duma di aramidin dayjay inaramid dagiti apostol. So kasapulan nga kitain nyo nga ure no dito kit saan nga makay-ayo iti tao no maminsan ni Jesus nang ipakita ti mesa nga banag nga makay-ayo ta pangkitaan na no ti tao kaya na nga surutin di bilin ni Kristo uno saan. Wen. Paiso sa. Wen. Ori na may ayo kadi ti tao, no may ayo ni Apo Dios. Hamang nga birbiro ka kami na Apo Diyos di pa kaya ewan ti tao kay. Ti birbiro ka na di pa kaya ewan na kiti kaya ni Apo Jesus agtulnog tayo kun kuana. Wen. Haan nga dati hapagtulnogan ti tao. No kahanga kaya ti tao baliwan na. At hanga may ayo ti tao diya kay. So ti pa kaya lasinan ti puntong iglesia agusar ti mesa tinapay mesa kupa ken tubog ti ubas ti panagkomunyo. Mao di dia panagitay sa mapanan ti oras ta. Wen kapsat. The giving panagita. The giving. Wen. Kadagit yung aldaw awanin ti tithes. Awan ti pagkapulon. Oy. Wen kapsat. Kitaan nyo ay tinagapsat. Uray siya sinno nga ebanghilista mga kasabati Church of Christ. No bimak nang gapu iti panagministro na. Medyo problema di dyan. Nga mawampa iti bimak nang gapu dyan panagministro na. Nga ministro ti Church of Christ o the preacher ti Church of Christ. Apay. Awan kapsat. Una ta legal di dyan panagitid tayo. Wen. Haan nga tithes. Wen. Tati tithes para iti daan nga tulag. Wen. Dagiti Israelita. Anya panagitid dagiti Kristiyano. Iti umuna Korinto 16:1-2. Dito iti pagalagadan. Wen. Ngayon suno ni Kristo no kasano nga gitid tayo. Iti aldaw. Anang aldaw. Ibasa kapsat 1-2 iti 16 ti muna Korinto.
No may papan iti maurnong ang may paay kadagiti sa santo kas imbilin ko kadagiti iglesia ti Galacia arami din yung may tikasta. Tunggal umunang aldaw ti lawas tunggal may sa kada kayo mangilasin ti dulin na kas ti irarang ay nanto tapno into no umaya saan to masapol ti agurnong. No dahil ti bilin la, Uy. mabasa ti barong tulan. No kasano panagitid. Wen. Umunang aldaw ti lawas ti panagitid, Domingo laeng. Wen. Awan ti sulisit. Awan. At ti iglesia, haan nga, ano day pangawag mo kadagiti Charity. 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 Wen. Ti iglesia, haan nga charity. Tapos agumbong kami kadagiti donasyon, no? Saan? Di kami agumbong ti donasyon, kakabsat. Ti tunggal miyembro agitid, iti unang aldaw ti lawas, dito ti mausar, para sa pulang ti iglesia. Wen. Ti charity, trabaho gobyerno dito. Wen. Hanga trabaho ti iglesia. Wen. Oy, ti panagtulong kada kami personal. At ako sa isuro Biblia. Wen. O ti charity, diyan ti iglesia, diyan ti gobyerno dito. So nga, awan ti solicit, awan ti prayer request. Wen. Nga agbayad kayo, mangipatulog kayo kada ti kwarta, ada ti prayer request yo, aramedi mi ti prayer. No. Dagiti kat illegal. Dagiti kat na kontra. Iti sursuro niya po ito sa Wen. Kristo. So dagiti agar aramid ka dagiti iti nakapsat. Saan da nga iso iti pudnong iglesia niya po ito sa Kristo. Dati pudnong iglesia niya po ito sa Kristo. Agitid laeng iti umuna nga aldaw ti lawas. Mayang natop iti irarangay ay iti nakakapsat. So may lasin nyo aroden ti iglesia niya po ito sa Kristo. Abinangon na. Iti pa nagdedayaw. Ada pa nagkarkararag na. Kanakangkanta. Ada pa nagkangkanta nga awan instrumento musika. At dati pa nakaisuro ti sa ti Diyos, bayatin ti lalaki, at dati pa naglalagip na ti papatay ni Apisos, bayatin ti bay sa tinapay, may sakupa kan tubog tubas. Wen. Kaya ti panagitid na iti munang aldaw ti lawas. Wen. Kastamot din nga, Panagitid. panagitid na iti muna ng aldaw ti lawas, Wen. kas ti rarangay na. Alawin, napintas na diskusyon kapsat nga di marang yung mga panin ti oras mi, ay ti nakapsat, agyamang kabin iti panakitang gayo kada kami. Kaya sabi ko mata, andingayin da kam tumanin iti umay nga Lunes sa balipin nga parang programa tayo ti suro ti Biblia. Tinaga ni kapsat nga di Mardagyo kini Melvin Ventura. Ti pagayam yo, kapsat yo, Brother Darius Tavilio, pumakada kami ng Bangalabiyo. God bless.